Changsasai rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na na·simangna ia video Sir Conrad Sangmani gimin ra·baa, agangenchim ong·ode biography-ni gimin agangenchim, bano atchiachim, ma·gipa pagipako mai mingachim, bano poraiachim, iarangko na·simangna ra·baa. Uni gimin ripengrang, na·simang ma·sie ra·na sikenchim ong·ode, na·simangba ma·sikuja ong·ode, ia video ma·sie ra·na gita man·gen. Uni gimin matchote nimina ma·sie ra·na gita man·gen ripengrang. Sawade ma·sija Sir Conrad Sangmako P.A. Sangmani depante nimina ma·sia, aro Chief Minister ong·enga nimina ma·sia. Indiba election ong·na gita amengjok. Uni gimin ripengrang, ia video election sepangani gimin haida ma·sie ra·na sikgipaba dongenggen nimina anga ia video ra·baa. Conrad Kongkhal Sangma nimina agangen, K. Sangmako K.de Kongkhal nimina ong·a. Atchiade 27 January 1978 bilsirango atchiaha. Pagipako Purno A·gitok Sangma nimina minga. Ma·gipako Soradini Kongkhal Sangma nimina minga. Jikgipako Metha A·gitok Sangma nimina minga. Sakgni demechik donga Sir Conrad Sangmao. Uni address-ko niatgenchim ong·ode, Walbakgiri P.O. Tura, District West Garo Hills, Meghalaya. Uandake ua 1990 bilsirangonin political-o napna gita, political-o kam ka·na gita a·bachengaha. 1990 bilsirango ua pagipana dakchakna gita NCP party-ni campaign manager ong·e kamko ka·chengaha, political-o napna gita ua pagipana dakchakna gita. Skanggipa an·ching uni political career-ko niatna skang, uni political-o kam ka·aniko, MLA ong·chenganiko, MP ong·aniko niatna skang, skanggipa uni poraianiko niatchengna gita sikenga. Uni poraianiko niatgenchim ong·ode, saksa bia bini bachelor degree-ko chong·motgenchim ong·ode, bini graduation-ko ua Business Administration in Entrepreneur Management from Wharton School, University of Pennsylvania, iano ua poraiaha. Uni saksa bia master-koba daka, MBA in Finance nimina agana gita man·gen. MBA in Finance, Master of Business Administration nimina agana gita man·gen, MBA-ni gimin agangenchim ong·ode. Bia uko from Imperial College London-o poraia. An·chingni Sir Conrad-o bini saksa adatangba donga. Uni ja·mano sakgni nogipako anga chanchia. Rogipa ma abitangma, nogiparangsako anga chanchiamo. Uni ja·mano ua an·ching da·o uni political career basakoni MLA ong·chengachim uarangko niatskanamo ripengrang. 2003 bilsirango ua skanggipa changna election ino MLA chakatchengahachim. Mano Selsella constituency-ni MLA chakatchengaha indiba ua man·jaha 2003 bilsio. Indiba changsatai 2008 bilsio ua Selsella constituency-o MLA-na chakattaiaha aro MLA man·aha. 2009 bilsirangko niatgenchim ong·ode, saksa Meghalaya A-ni MLA ong·e saksa opposition-ni leader ong·asa. Opposition party-ni leader ong·skaraha. Da·o jekai Sir Conrad MDA government ong·emingna Chief Minister ong·engachim. Uandake da·o Sir Dr. Mukulba opposition party-ni leader ong·engachim. Uandake skango Sir Conrad Sangmaba opposition party-ni leader ong·achim. Uandake ua saksa 2009 bilsirango opposition party-ni leader ong·skaengachim. 2016 bilsio an·ching ma·sia, an·chingni saksa A·chikrangoni dilgipa P.A. Sangma sia nimina ma·sia. 2016 bilsio ua sijok. Saksa MP ong·achim, Member of Parliament. Saksa MP ong·e kam ka·miting somoio ua siangaha. Uandake uni palo ua pagipani palko, pagipani kamko ka·rikna gita A·chik a·songo MP-na chakataha aro ua 16 Lok Sabha-o, 16gipa Lok Sabha-o ua saksa MP-na select ka·atako man·e saksa MP ong·aha, an·ching A·chik a·songni MP ong·aha. By-election-o ua bang·bea vote-rangko man·e election-o bang·bea vote-rangko man·e ua saksa MP ong·aha. Uandake ua MP ong·e kam ka·engachim aro saksa NPP government-ni, NPP political party-ni, government-ni ong·ja, NPP political party-ni saksa president ong·emina kam ka·engachim. Unimiting somaio ua 2018 bilsio ia Meghalaya a·doko Chief Minister ong·e kamko ka·aha. Indiba Chief Minister ong·e kamko ka·na gita, ka·kamna gita ua MLA ong·na gita nangachim. Indiba ua somai mitingo ua saksa political party-ni NPP-ni president ong·engachim, unbaksana ua MP-ba ong·engachim. Indakgimiting somai ua an·tangni MP ong·aniko resign ka·emingna ua MLA-na chakatskaha. Tura constituency-o ua MLA-na chakataha. Aro ua MLA-koba man·aha. Uandake Meghalaya a·doko NPP party-ni bang·bea MLA-rangko man·ani aro unbaksana dingtang dingtang political party-ni support ka·anirangko man·e saksa Chief Minister, Meghalaya a·dokni 12-gipa Chief Minister ong·aha Sir Conrad Sangma. 2018 bilsio Meghalayani 12-gipa Chief Minister ong·e, 2023 bilsi, ia bilsiona kingkingba ua Chief Minister ong·e a·dokko, Meghalaya a·dokko dilenga, develop ka·enga aro re·dilenga. Uni gimin ripengrang, an·ching ma·siangna gita man·jok. An·chingni Sir Conrad saksa MP-ba ong·aha, inemina an·ching ma·sina gita man·a. Ua saksa NPP party, political party-ni president-ba ong·enga, inemina an·ching ma·sina gita man·a. Saksa Chief Minister-ba ong·aha, inemina an·ching ma·sina gita man·a. Uni jikgipako Meta A·gitok Sangma aro uaba doctor ong·a, inemina an·ching ma·sina gita man·gen. Uni ma·gipako Soradini Kongkal Sangma inemina minga, inemina an·ching ma·siangna gita man·aha. Pagipakode sawade ma·sija, uni mingako mingatna gita sikjaenga. Indiba, an·ching Sir Conrad January 27-ni 1978 bilsio atchiaha ine an·ching ma·sina gita man·a. Aro ua MBA poraigipa, MBA in Finance-ko London-o poraigipa ong·a ine an·ching ma·sina gita man·aha. Uni gimin ripengrang, na·simangara ia video-ko nirikanichi maiko ma·sianiko man·rikpana na·simangba comment ka·e aganatode na·simangko mitelbegen. Aro next video maiko tariatode na·simangara nangnikbatgenchim uko comment ka·e aganatode na·simangko mitelgen. Na·simangni comment ka·ako anga ra·bakujaenga. Maina election sepangani gimin iarangko tariatode haida na·simangba namnikgenkon angna chanchiani donga. Uni gimin na·simangna ia video-rangko ra·bachenga. Uni gimin ripengrang, bel·bel damjanajok. Ia video iasan, na·simangni ripengrangna share ka·atna gualnabemo ripengrang.